Iziko lolondolozo ndalo iDwesa-CWEBA enye yendawo ezibaluleke kakhulu kulondolozo ndalo eMpuma Koloni. Inayo nendawo ekhuselekileyo yaselwandle. Abahlali baseDwesa nase-CWEBA basuswa kulomhlaba kwiminyaka yo-1980, kodwa baye baphumelela emva kokufaka ibango lomhlaba. Bathi kwabakho isivumelwano phakathi kwabo nesebe lemicimbi yomhlaba, kodwa asinanzwange sosivumelwano. Ndiyombuza uba uzovula xa ibivalwe nini, ngoba into ebingasonwabisanga ibilihlobo ingqesho ebiyenzeka ngalo. Sababiza ke abantu bakwa-ECPTA, sahlala nabo phansi bazama ukuziphendula ezinye izikhalazo zethu. Abo baphumelela kwibango lomhlaba bathi zange baxhamle kwanto kwinzuzo eyenziwe kweli ziko lolondolozo ndalo. Abahlali bakwatyhola ngelithi eli ziko alilungiswa ngokwaneleyo babe abantwana babo bengaphangeli. Sisengxakini kuba zonke izithembiso ezazenziwe apha azibikho. Khona ngoku senziwa amageza sibhekiswa ngapha nangapha nangapha nangapha. Izikhalazo zabahlali ziza kunikwa ingqwalasela. Ndivumile uba ndizodibana nabahlali ndive uba yintoni ingxaki yabo. Andikayiva ke uba ingxaki yabo yintoni, kodwa xa ngabikhona ndikwazi ukufikelela ekubancedeni ndizakwazi ubanceda. Kuye kwaphakanyiswa nemeko yendlela eya kweli ziko kunye nomcimbi wezokhuseleko, kodwa lo gama abahlali benethemba lokuba le mpixano iza kusonjululwa kungekudala, iziko lona lisavaliwe. Kwindaba ze-SABC ndingifundiswa Mhlekude kuGatyana.